Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ паян патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсене нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче илет. Тӗрлӗ ыйтӑва пӗр вырӑнта татса пама май паракан вырӑнсене вара тата та йышлатма тӗллев лартнӑ. Мӗнле майпа? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паянхи кун нумай функциллӗ пулӑшу паракан центрсем хуласенче ҫеҫ мар, район центрӗсенче те пур. Чылайӑшӗ вӗсене ҫут тӗнчене ҫӗнӗ кайӑк килнине ӗнентерекен хутлӑ пулас, тӗрлӗ пособи илме заявлени ҫырас, куҫман пурлӑх правине регистрацилес тӗллевпе килет. Темиҫе ыйтупа пӗр харӑс пулӑшу илес текенсем пӗр чӳречерех тума пултараҫҫӗ ҫакна. Халӑха чупса ҫӳремесӗрех пӗр вырӑнтах мӗнпур документсене йӗркелеме пултарни савӑнтарать. Пулӑшусен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр усламҫӑсем валли те уйрӑм чӳрече уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ ҫирӗме ҫитмелле. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем Шупашкарта ҫеҫ мар, районсенче те уҫма палӑртнӑ. Ҫапла ҫитес вӑхӑтра вӗсене Шупашкар районӗнче тата Канашра йӗркелӗҫ. Ларӑва пуҫтарӑннисем нумай функциллӗ пулӑшу паракан мӗнпур центра ҫӗнетмеллине асӑнчӗҫ. Калӑпӑр, паян пур ҫӗрте те консультантсем ҫитмеҫҫӗ. Килекенсем валли вырнаҫтарнӑ хыпар хӑмисем те хӑш-пӗр ҫӗртре курӑнсах каймаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.